les oracles. Ainsi je t'appelais au port et sur la terre. Fille de l'océan, je te montrais mes bois. J'ai roulé à la maison errante et solitaire. Des dogues révoltés, j'entendais les abois. Je voyais, au sommet des longues galeries, l'anonyme drapeau des vieilles Tuileries, déchiré sur le front du dernier des vieux rois. L'oracle est à présent dans l'air et dans la rue. Le passant au passant montre au ciel tout point noir. Nous-mêmes, en mon désert, nous lisions dans la nue. 4 ans avant l'éclair fatal. Mais le pouvoir s'enferme en sa doctrine et, dans l'ombre, il calcule les problèmes sournois du jeu, de sa bascule. N'entend rien, ne sait rien et ne veut pas savoir. C'était l'an du Seigneur où les songes livides écrivaient sur les murs les 3 mots flamboyants. Et l'heure où les sultans, seuls sur leur trône vide, disent au ciel muet, où sont mes vrais croyants? Le temps était venu des 7 maigres génisses. Mais en vain tous les yeux lisaient dans les hospices. L'aveugle pharaon dédaignait les voyants. Ulysse avait connu les hommes et les villes, sondé le lac de sang des révolutions, des saints et des héros, le cœur faux et servile, le sable mouvant des constitutions. Et pourtant, un matin, des royales demeures, comme un autre en 3 jours, il tombait en 3 heures, sous le vent empesté des déclamations. Les parlements jouaient au tréteau populaire, à l'assaut du pouvoir par l'applaudissement. Leurs tribunes savaient, par de feintes colères, terrasser la raison sous le raisonnement. Et leurs coups secouaient la poutre et le cordage, et le frêle tréteau de leurs échafaudages, un jour vint à griller et croula lourdement. Les doctrines croisaient leurs glaives de chimère devant des spectateurs gravement assoupis. Quand les lambris tombaient sur eux, ces gens austères ferraillaient comme Hamlet sous la table accroupie, poursuivant comme un rat l'argument en détresse. Ces fous qui destillaient et vendaient la sagesse tuaient Polonius à travers le tapis.
le grand cœur déesse souveraine. Qu'avez-vous dit alors aux justices, aux raisons, quand, par ce long travail des rues souterraines, sur le maître étonné s'effondra la maison, sous le trône écrasa le divan doctrinaire, et l'écu d'Orléans, qu'on croyait populaire, parce qu'il n'avait plus fleur de lys ni blason. Reine de mes pensées, ô raison, ô justice, vous avez déployé vos balances d'acier pour peser ces esprits d'audace et d'artifice que le destin venait enfin d'humilier. Quand son glaive, en coupant le faisceau des intrigues, trancha le nœud gardien des tortueuses ligues que leurs ongles savaient lier et délier. Vous avez dit alors, de votre voix sévère, malheur à vos amis, comme à vos alliés, sophistes qui parlaient d'un ton de sermonnaire. Il a croulé, ce sol qui tremblait sous vos pieds, mais tombé trop doux par l'homme à tous funeste. De la punition, vous subirez le reste. Corrupteurs, vos délits furent mal expiés. Maître en long discours à flots intarissables, vous qui tout enseignez, n'aviez-vous rien appris? Toute démocratie est un désert de sable, qu'il lui fallait bâtir si vous l'eussiez compris. Ce n'était pas assez d'y dresser quelques tentes pour un tournoi d'intrigues et de manœuvres lentes que le souffle de flamme un matin a surpris. Vous avez conservé vos vanités, vos haines, au fond du grand abîme où vous êtes couchés, comme les corps trouvés sous les cendres romaines, debout sous les caveaux de Pompéia cachés, l'œil fixe, lèvres ouvertes et la main étendue, cherchant encore dans l'air leurs paroles perdues, et s'évanouissant sitôt qu'ils sont touchés. Partout où vous irez, froid, important et fourbe, vous porterez le trouble. En des sentiers étroits, des coalitions suivant les lignes courbes, traçant de faux devoirs et frappant de vrais droits,
gonflé d'orgueil mondain et d'ambition folle, imposant par le poids de vos âpres paroles à l'humble courageux la plus lourde des croix. Peuvent les rois ont connu quel conseiller vous êtes, quand, sous votre ombre, en vint votre prince abrité, au mur du grand banquet des funestes fêtes, cherchant quelque lumière en votre obscurité, lut ces mots que nos mains gravèrent sur la pierre, comme autrefois Cromwell sur sa rouge bannière. Ah non, Jasmandi, non, intelligite.